N'eki n'eki N'ebisa n'ebisa. Mbwenu hati ebi n'enki? Mbwenu hati esimu yangye ngigi niyo ngumire ntaireho empiiha zangye mbwenu hati ndeebere oku yaasha. Yoona yaayatika yaahwaho. Mbwenu hati nk'ebi nibaba bati mbwenu niimwe Ruhanga reka nyihemu empiiha zangye kureka ekyatsigara ekyatsigara tihariho kindi reka nyihemu empiiha zangye. Bishi zo ziri nkahi? Ka zitarimu shi? Bishi empiiha ka zitarimu? Ngaho tureebe ture. Hati shi omwana kandi ka naamugira ngu anteere empiiha aha simu aha kandi ka ataazitaho ka ntarikuzireeba? Beitu nyowe baana abaana b'omutauni aha, omwana naamweshengyereza naamugira nti empiiha zinteere aha simu aha. Mbwenu hati iwe noosheka ki ndi aha ndiyo ninfa oriyo noosheka? Hati mbwenu hati ndikaho mpika omutauni aha, ku mpikaho ngambira omwana nze ahari obu obuntu obu barikutsindikiraho empiiha, mugambira nti empiiha zinteere aha simu aha. Mbwenu esimu egi ku mba niinyishenya etuura ahansi aha, esimu yoona ningira ngu noogireeba oku yaashusha. Mbwenu nzaho kugira ngu ngiihaho gye kugira ngu ndeebe omuntu omwe nyihemu empiiha zangye nshanga zitarimu. Esente yaazikuteera aha layini y'esimu. Biki aha layini n'enki? Hati layini layini waara ngu byona tihaine. Mbwenu ndeeberere, ndeeberere byona oku biri. Layini eri nkahi waaba noogambiraho? Layini ka ka busha ei naanengambiraho eri nkahi? Nooshusha oti reeba ngigire, reeba ngi. Then kakare sente neba nanka sente hati noba eki orakore mpa pin number. Enki? Pin number ey'okwihira esente aha line. Hati egyo nyowe ka ntarikugimanya. Tibagira ngu wakwiha iwe tomanya wakwiha esente aha line. Obu nka eshuura ezi eziturikushoma. Okwihaho sente aha. Katureebe ni 40. 60. Niyo egyo pin number? Hati niyo egyo. Reka ngyende kanze nkakuterereza. Mbwenu nokatereza gye nikaterera? Kanze nkakuterereza esaaha egi. Nokatereza? Kankwase pin egyo. Nyabura we nyamba. Nyamba reka nze iwe fa kunyamba reka nze kukuterera ekicuba eki. Reka nze kukuterera ekicuba eki kunyibira kunyibira empiiha akaza kuzitahiaza. Reka nze kukuterera ekicuba ky'omushaija ogu. Ariyo nambwira ngu yateeka esente aha.